Happy Father's Day ci ni, ci ni limlim hi in ah, Pa Ni a zang thei ding a hun pha hong pia a, Bible study zang thei ding a hun pha hong pia Topa minthanna ngah masa ta hen. In ah, i thubulphuhpi pen a lai hih ding teng zong kisong salawi mang khin ta in ah, email pan print khia ding ka ci hi. Tua ahih manin ah, i vekin ah Pasian zahtakna dingin ah ki-apna i vekin nei ngeingai leng hoih in ci ei. I vekin nei ngeingai ni in ah, hun apna khat maw, nei ngeingai ni le. Vanglian Topa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in Topa, June kha 18 ni, 2025, Pa Ni hoihtaka zang thei ding thupha nong pia a, nipite hoihtaka zang thei ding thupha nong pia a, lai Bible study kipan thei ding thupha nong piak man lungdam in na min kong phat uh hi. Tuni-in kong paipih uh lungkhamna teng tuisuakin, natna satna teng damin, liamnate dam a, Topa nangma Kha Siangtho nong lawng a, hunte nong zawhpih ding na hehpihna kong ngen hi. Nangman Topa tuni-in ah biakpiakna ahi zongin, study ahi zongin, na khempeuh ah Topa hoih pen ka Pasian in na hong sepsak inla, thupha hong pia ngiat in. Topa lungdam ung ei. A patpat tawpna hong kithuahpih a, keima muk le kam le aw le lungsim teng zang a, a za ngai mite a dingin nuntakpihna hi dingin, ka Topa Jesu Khrist na min suang na hehpihna phatin thu kong ngen Topa aw. Amen, amen. Nuam thei thei in tuni le i thubulphuh pen i man mateng one Lord hi den hi cih tua gen nuam a ngei. One Lord, one God cih bel mi khempeuh one God ci ei te maw? One Lord hi den, hi den den ei cih. Projector ah PowerPoint ah tuni a sin ding ka na khat teng khak henla, khak thei leh, a hilh cian, a hih lian bel no na na theihsa uh lah hi si in ah, hong gen sawm nawn keng, a iang a cian a gen ni. Piansakna, Genesis khatna hi in ah, a kizo nai lo hi. A masa lai in ah Elohim, Piancil lian 1 neu 1na gen hang in ah, tua lai-a Pasian in van le lei bawl a ci Elohim thu gen hang. A nihna ah a lian 1, a neu 1 le 2 kikal a mite in gap theory a ci a upna. Tuni in ah eite a dingin bangci cih gen hang in ah, tun a thumna ah ni khat ni Day one ci ing in ah, kei atna bel day one ah vantung thuap thumna le vantung mite, khuavak, leitung le khuavak, khuazing cihte bawl hi cih tua simsuk hang in ah, tua tawh kituak in ah eite in i muh pen thuap nihna ciang hi leh kilawm maw? A Lai Siangtho a zah in ah. Bang hang hiam cih leh van thuap thumna cih pen Sawltak Paul in van thuap thumna amah kah ai ve. Aman thuap thumna mu. Tua thuap nihna ciang a kimu mite sawmna pen, huih om lo, nuntakna ding bangmah om lo, a iang ni aksi khate, Mars te bangte om zihziah in ah, tua pen vantung, vantung ci ni. Gentehna no hih lai-a omte no en le uh cin, hih lai-ah zong ki-at in Milky Way ci khawng, star ci khawng en le uh cin, Milky Way khawng vantung, tulai YouTube a om zihziah in mataw. Tua khawng en le hang, tua pen vantung ei muh ahi ve. Tua hi ciangin tuate leitung tua kua, mihing, mipilte muh leitung kua cihte, tua ciangin khuavak khuazing cih omnate pen Pasian in ah a na bawl pen tua vantung mi nangawn maw, tua ei muh ban loh ahi zong, ei muh ban ciangciang ahi zongin ah, tua ciangciang pen ni khat ni a bawl hi ci-in ah Piancil sungah a lian 1na sungah ki-at ahih manin ni khat ni a bawl pen day 1 a bawl pen vantung thu a thumna tawh vantung mite leitung, leitung i cih zong amah vantung mah a om ahi ve. A pumpi a paipai maw leitung pen. Tete cu tua Mercury cih khawng, Mars, Saturn cih khawng maw, tampi tak tu a paipai a teng khempeuh pen ni khat ni a bawl hi ci-in ah Lai Siangtho ah kiciamteh hi. Tua pen tuni-in ah en i theih dingin ah vantung thu a thumna le hih leitung van pana, leitung pumpi ahih leh vantung a omna khempeuh pen a bawl hun pen ni khat ni hi ci-in ah tuni-in tua tomin gen nuam ing. A nihna ah day 2 ah a tung le a nuai tuipite kikhensak maw? Tui pen hih lunglut huai zaw hi le. No. Tua in ah Pasian in khuazing bawl, khuavak bawl, koih gawp, koih maw, a man koih. Tua ciangin ah tui le tui zong koih zihziat ahi hang a man tua la khen nai lo. A ni nih ni, nipi, a ni nih ni-in ah tui a tung le nuai ding khenin tui tua ci om hen, tua ci om hen cih khen in ah a bawl masakin Piancil lian 1 bangah leitung in lim le mel nei loin a hawm thawlpi in om a, Pasian Kha Siangtho in vukcip hi maw? Ci lai lo hia, Pasian Kha Siangtho in vukcip hi ci-in. Tua hi ciangah hih a ni nih ni a bawl ah a tung le a nuai tui kikhensak hi ci. Pasian in tui khen maw? Hih lai-ah nidangin Sia Khum zong gengen in ah Noah hun in ah Pasian in tuicin tung ding a cih cianga mite in tui bangcing pai ding, tui koih lai-ah guah van lah pana hong luang ding, uma bela buak bang ding ei pau hi le maw, vantung pan tui bua ding cih pen a muh ngei lo uh ahih cianga um zo lo maw, um thei lo. Tua lai-in guah zu lo. Lei a nomsak ding daitui kai a, tua daitui in ah lei nomsakin tua tawh singkung lopa om maw? Eden huan ah guah zu lo in ah bang piang ci ta? Lei a kawtsak ding bang piang ahi ta? Gun lite, gun bawlin tua mun li a khenin lei a nomsak ding a gen ahi. Tigris cih khawng, Pharpaz cih khawng bang na nam nih bek a kei zong ka lot ngah mai a. Eden huan ah tua bangah om ahi ve. Eden huan ah om kua le? Adam le Eva te maw? Tua ahih cianga Noah tuicin tun ma ciangciang pen van pan guah zu zuahzuah cih bang, zani zong guah tam mahmah ci maw, thuak khan om nu ci-in ah. Tua ahih cianga tua hun in ah Topan bang hanga guah te zusak nai lo hiam cih leh lei a nomsak ding, a omsak ding om in ah tuite ni nih ni a khen, tui le tui a tung a nuai a om ding a man khenna bawl maw? Tua ahih cianga tuni in ah en guah i zuk pen Pasian in ah Noah hukhang pana guah a zuksak, tuicin a tun pana guah keu guah kangsak in ah, tuicin kangsak in ah ciang guah tawh hong zom suak maw? Tu dong guah zuzu ta. A thumna, a thum day 3 ah gah nei singkung lopa meh gah mehteh cih maw? Bawl a Topan hoihsa a, ni hong bei in khuang vak a, ni thum ni ahi hi, kici zel le ven maw? Piancil lian 1na sung sim le hang. Gah nei singkung lopa a hing kiakte piangsak a, Eden huan hih ni thum ni-in bawl hi kha thei ding hi, ci maw? Tua ahih ciangah ni thum ni a bawl pen bang hiam cih leh, gah a nei singkungte, lopate, mehteh mehgah hen ti hen zuatte maw, vegetable-te bawl in ah, a man hoihsa mahmah hi ci. Tua ahih ciangah tuni in ah ei zong, ni thum ni a bawl khit cianga tuate a piang. Ni li ni ka tuak sung ni. Kahto ci cu ding maw le. Ni lina ni in ah ni aksi khate piangsak hi ci maw, tua ei muh ciangciang a ni aksi kha i cih ei mit tawh i bat ciangciang aksi khawng mu zeizai sam hi lo hiam maw, en i mit in ah i muh ban loh zong bel tampi tak om in cin piangsak hi ci in ah kigen a, aman ni aksi khate ni hong bawl ciangah a tang ding bawl, aksi zong a tang hi ci a ki-up mawk maw. Aksi khat tanna pen ni tanna sanga hat zaw lai hi ci. Aksite khat a neu pen nangawn i sungah leitung pai leh leitung tam mahmah hi ci ve. Aksi a neu penpen nangawn ah. Ahi zongin ah kuamah tung zo lo maw. Aksi pen, aksi tungah a tung zo dingte a hat mahmah in tai le zong kum a tenga pai ci maw. Tua hi khuavak nung tawh pai le zong a tenga pai hi ci. Ni lina ni aksi khate bawl hi ci. Bang hangin nite a kipiangsak ma-in leitung Pasian in bawl hi ding hiam? Pasian in leitungah thusim koih ahih man ahih hang ahi hi. Leitungah thusim maw. Leitung pen a tuam vilvel a a bawl hi in ah, mihingte ten nading mah a bawl hi in ah, ni aksi khate biakna in thuman lo ahihna ding Pasian gelkholhna ahi. Ni sangin leitung thupi zaw hi. Bang hang hiam cih leh gumpa hong suahna ding mun ahi hi ci maw. Tulaitakin ah leitungah Mars tung kah nuam tampi tak om maw, leitung tawh kinai penpen hi in ah, tua hi ciangin ni li ni in ah ei muhbat vanthuap nihna ci leng kikhial kei mah in cin maw, ei muhbat tua a nai a, a lengten bel ban zo nai lo maw. Tua ahih manin ah tuate bawl hi ci. Ni nga ni day 5 maw. Day 5, tuipi sung le huih lak vasate, tuipi sunga ganhingte a ci nuam hi ngei. Tuipi sung, tuipi sunga ganhingte le vana leng vasate maw, huih lak i ci hangin ah vana leng vasate cihna hi in ah, tua pen ni nga ni a bawl hi in ah, vasate pen leng dingin gam, amau gam khat le gam khat huih kantan a, gam khat le gam khat leng dinga a bawl hi in, tua pen tuni in ah a bawl ni pen ni nga ni a kiciamteh hi ci. Tuipi sung a neu pen, a lian pen, tua hi ciangin tuipi sunga ngasa pen ganhingte a bokvakte a bawl ma a bawl hi in ah, tuipi sunga ganhingte pen bokvak kici lo maw. Bokvak kici lo in, tui pek thei hi mai lo dia maw. Tua hi ciangin ah a ni nga ni tui sunga ganhingte le vana leng vasate bawl hi. A ni guk ni in ah ganhing a bokvak ganhing ci ciang, leilaka bokvak ganhing nam khempeuh, mihing, mihing ci ciang Adam le Eva hi ziau maw. Mite Adam le Eva bawl hi ci, a ni guk ni in ah. A neu pen pan a lian pen dong pen a ni guk ni ah a bawl hi a, a bokvak gul nam ahi zongin ah a neu mahmah lei sungah ei muh tham tawh muh tham lo tawh a na khempeuh, a bokvak khempeuh pen a bawl hi in ah, a ni guk ni pen a taw, a zawh ni hi a, tua a zawh mite bawl in, ganhing bawl in, Pasian in a bawl khempeuh pen hoih hi ci hamtang hi. Hih ni guk ni a bawl lakah, ei a piansak lakah, tun piansakna thu hong gen ni. Creation kici maw hih. No Manglai a thei zaw deuh ten creation a cih pen bang a cih nai ta? Piangsak. Make ci leh bang hi ta? Make, MAKE hi ci leh bang hi ta? Bawl. Kibang lo. Mihing pen bawl, a dangte piangsak. Bang hang hiam cih leh bawl cih cianga hong gen ning ei. Hih tutphah kibawl ahi ve. Bang tawh kibawl ahi ta? Savun tawh, sing tawh, siktukilh tawh cih bang dan a kipte pen bawl kici. Mihing pen hong bawl hi inah bang tawh hong bawl ahi ta? Suang e. Mihingte bang tawh hong bawl ahi ta? Tungman siam lua. Ciang bang om lai? Leivui. Leivui zong hi veve maw, tungman zong hi veve. A omsa nate gawmtuah a kibawl pen mek kici maw, Mangte no zong thei, kei sangah thei zaw ding. Tua hi ciah hih lai ka gen nopna ah Pasian in a ni khat ni pan ni guk ni ciang na khempeuh bawlbawl le piangsak piangsak in nite aksite piang hen a cih leh piang ziau. Bokvakte piang hen a cih leh piang ziau. Leitung piang hen a cih leh piang ziau. Tuite kikhen hen a cih leh kikhen ziau. Amah in a meng ahi ve. A ianga mihing pen hong bawl, hong creation, hong creation dang hul se le. Mihing pen leivui lai-inah ama lim le mel suna hong bawl in, tua ama lim le mel suna hong bawl pen tunin Pasian in a khut mahmah tawh hong bawlte hi. Tua ciah i nuntak nadingin koi lai-ah a hu hong muam ahi ta? I koi lai pan a hu hong muam ahi ta? I kam pan e. Koi lai pan a no Sunday school junior ten dawng sin vua le. Pasian in ni guk nin mihing bawl inah, mek inah, koi lai pan i nuntak nadia a hu hong muam ahi ta? Junior te hehpihna tawh dawng sin vua le, khun lam sin vua le junior te. Junior. Sunday school junior te khun lam sin vua le. Aw, khat, nih, thum, na sia luai. Li maw. A koi lai, i koi lai pan na tuahkhial vua le zong dan tuak dih lopi maw taw. No, tha maw kipia dih lopi. Koi lai pan i nuntak theih nadia koi lai pan hu muam ahi ta? Senior te le. Tua hi le mihingte bang tawh hong bawl ahi a le? Taksing tawh maw? Ha? Lupna e. Leivui tawh ci va le. Mihingte bang tawh hong bawl ahi ta? Leivui tawh. Taksing tawh ci teng khut lam sin vua le. Mihingte taksing tawh kibawl hi a cite. Tua hi cianga mihing pen mek hi inah hong bawl hi inah, a khut tawh hong bawl, hong bawl in ama lim le mel suna hong bawl in, a nuntakna a neih theih nadinga i nak pana a hu hong muam ahi ve. Tua a hu hong sana le sakhara ding pah lian, Adam le Eva maw, ding pah lian nuntakna nei. I lim le mel pen ama lim le mel suna hong bawl maw? A ianga a dangte bangci bawl ci ta? A dangte bangci bawl ahi ta? Piangsak ci sin vua le. Creation ci sin vua le. A om lo pen na khat aman ama thuneihna tawh piangsak ziau. Piangsak ziau. Tua pen mite lo buang. A iang Adam pen bawl inah ama lim le mel bawl a banga lei lai-in tung mana bawl in, lei lai-in bawl ci ziau ni, leivui lai-in hong bawl bawl in, tua ciangah a nak a hu muam in, tua pen mek kici leuleu hi. Tua khit ciangin ah Adam khitte kua bawl ahi ta? Eve. Eve pen bangci bawl ahi ta? A nakguh ci lian ei, na sia lua ei. Kua nakguh? Adam nakguh. A koi lam la? A taklam. Man maw le? Nakguh bangzah lakhia le? Khat. Tua a lakkhiat pen kua, Adam zi dingah a bawl ahi maw? Tua hi cianga a nak guh lakkhiatsak inah Adam a, elo Adam zi dia Eva a bawl maw? Tua pen a bawl ngiat hi. Tua hi cianga Pasian in mihingte pen kha a nei dinga a hummuam, a khut tawh hong bawl, ama lim le mel sun hong bawl hi. Cih pen a ni guk ni-a a bawlte ve. A ni sagih ni-in bang bawl a le? Ni sagih ni-in bang bawl ei ta Pasian in? Tawl, rest. He is rest. Tawlnga ci vawle. Ni sagih ni tawlnga. Ei zong ni khat ni pan Monday to Saturday pen na sem maw? Sunday tawlnga. Tua hi cianga Pasian in a tawlngak ni pen siangthosak hi ci. Sani ni pen mihingte bawl ni ei cianga ei pau in bang ei ta Sani ni. Zani pen ei pau bang kici ei ta? Kigin ni. Kiging ni cihna hi ei. Bang dia kiging ding? A tawlnga dia maw? Kikhawm ding, pil lua ei. Kigin ni ci pen man mahmah ve ei pau a. A kikhawm a kiging ding. Nipi ni khawngah bang ci dia ta zi pai ding maw le pai lo ding? Pai lo ding. Nipi ni a puan sawp ding maw sawp lo ding? Nipi ni a i tate hong silsil ding maw sil nawn lo ding? A zani a silsiang ding. Nipi ni khawngah an huan a buai ding maw le buai lo ding? Buai lo ding, a zanin huan khol lel vo. A zing ciang microwave tawh lumsak vo. America i cih pen zi khe tita koih ding maw? Aina, kigin ni te na kiging de. Monday, elo, Sunday ni zingsang khawngah Pasian tawlngak ni zingsang ni khawngah puan sawp di khawng kai nainai inah lu khawng sil panpan cih pen kingah nawn lo. Kiging siset ding. Zi ka pai leh kikhawm zakai kha cih khawng kingah lo. A tuni bang, kei bang bel nong maisak kukul le ve. Mawtaw tu dong lam gei om hi ven a, enten pasuan cin a pai man le na etsak dih hi lai ve. Khua ul cih taka le tua kipat tu dong. Tua pen accident ci din maw, upmawh lo i tuah thu ahi ve, i deih thu hi lo. A iang pawlkhatte pen kigin ni khawnga lumlum inah nipi ni ciangah kibuaisak mahmah in tai hethut. Parking pan biakinn ciang tai hethut lianga pai hua. Tai kul lo tawm khat tung baih zek de maw. Tung baih zek ding. Tua hi ciang ni sagih, a ni sagih ni pen Pasian biak ni a zang hiang ei. Tun Sabbath a tang hi nawn lo maw, nidang inah Israel ten Sabbath tangin. Tua hi ciangah ni khat pan ni guk sung Pasian in na sem a, a ni sagih ni pen biakpiakna kizang, tuni ei zong tua dinginah a kigen nuam hiang ei. Mai nipi ah pen a lem leh eite lim eite mel sun a cih, plurals a cih gen ni ei. Tua bekbek maw. A Lai Siangthote bel no na simsim mai vo. Ei lim le ei mel suna mihing bawl, mi bawl ni a cih. Tua ei a cih teng sin dih hi ngang cih tua gen nuam ei. Worship te Jesu min tawh sam ziahziah dih ni le, khut beng ni le, halleluiah.